Nihna Topa in innkuan nipi cidam maitai takin a hong zangkhawmsak thei men tawh Topa tung lungdam mahmah hang. Tuni in ah i bulphuh ding thulu in ah A Good Christian Family, Tapidaw innkuan hoih, Tapidaw innkuan hoih ci-in ah bulphuh nuam hang. Leitungah hoih i sak khat le khat kibang lo ding hi. Puan a vom hoih a sa i om mah banga a silh nuam het lo zong om ding hi. Puan kang bekbek a silh nuam i om mah bangin ah a kang ahi thei laiteng a silh nuam het lo om kha ding hi hang. Na mawtaw hoih na sak mah bangin ah hoih a sa het lo zong om ding a. Na zi hoih na sak mah bangin ah hoih a sa het lo zong om kha ding hi. Na tanu na tapate zong hoih na sak mah bangin hoih a sa het lo zong om kha ding hi. Inn lamah ciamnuihna bang hiam cih leh mi in ah a tate zawngno zawngno ci-in ah kokosak in ah, no zawngno zawngno nong cihcihsak uh hang, kei munah ngauno bang a cih dan khat a kilamdang het lo napi in ah, ahi hang nu le pate munah a hoih mah, a hoih pen mah suak in ah, khat veivei Pasian hong piak i tanu i tapate gum vilvel cih zong ahi ding mah zong hi. Gum vilvel cih zong ahi ding mah hi. Bang hang, i sisan hi mawk ahih manin ah, Pasian hong piak tanu tapate ahi mawk ciangin ah, bangci dih a valkai pian ah amau i siatna a kailawh liang ding hi kei peuh leh i gup ding, i panpih tangtang ding zong a na thupi mahmah khat na na hi hi. Bang hang hiam cih leh i lim le i mel sun mah in ah Pasian in ah i tate a hong piak hi a. Tua mah bangin ah Pasian in ah ama lim le mel sun a mihingte hong bawl ci ahih manin ah, Pasian in hoih a cih nungsangin ah kuakuan hoih lo hong ci hangin ah awlmawh vet lo ding. Amen. Ute naute, tua ahih manin ah tuni in ah kei ka mel hoih hi. Kei hoih cih takin hoih ing ci lecin, tua pen a man na na hi mawk hi. Nang le nang tom zong kisa kha ding teh. Vom pian zong kisa kha ding. Ahih kei leh tun sang lua zong kisa kha ding hi teh. Man khawng en lecin na maitang, na luzang, na puansilh, na khut na khe, ta ci deuh ci khawng na kihawmthawhna tam mah inteh. Ahi hang ei hong piangsak pa in ah hoih ci ahih manin ah tuni in ah tua Pasian hoih a cih pen kuan kan kua thei nawn ding hiam, ute naute? Tua ahih manin ah i lungkim ding, i kilungkimsak ding. Tua mah bangin ah Pasian in hoih a cih nungsangin ah, ama lim le mel sun a bawl ahih manin ah hoih a ci om khin ahih manin ah, ei kim le paamte in zong, u le nau, lawm le gual, mipih sapihte a kuamah peuh in zong, mi khat tonu ta ci deuh, tom deuh, sang lua, gawng lua, thau lua, vom lua, ngo lua kicihcih zong pen a taktak Pasian deihna tawh kituak het lo ahi lam kiphawk kha lo ve. Kiphawk kha lo. A gilo le zong Pasian i theih mah hi. A dik luat le zong, a cing luatte zong Pasian i theih mah hi. Pasian in hoih a cih nungsang en i huiphan luat ding, i hawmthawhna tawh i gen luat ding ahi het lo ahi lam a masa in ah gen nuam ing. Tua ahih manin Pasian in ah ama lim le mel sun a a bawl, Pasian in a gawm innkuante pen Pasian in hoih ci hi ahih manin ah, tuni a kipanin ah hoih lo, tua cih, tua cih i gengen le pen ei a kisam zaw ahi lam a masa in ah gen nuam ing. Khristian i cih pen Kawlpau in ah tapidaw, Jesu nungzuite hi in ah, tua pen en i Zopau a i lak tak ciangin ah tapidaw hong suak in ah, hih tapidaw i cih, Khristian i cih pen i lak dan zong kibang lo ding a, pawlkhatte in ah Khristian cih ciangin ah lawki panin ah, pawlpi khat peuhpeuh hong ki-ap in ah, lawki nusia ahih manin Khristian kici hi. Lai pen nusia ahih manin Khristian kici hi. Milim biakna panin ah bia nawn lo in ah hih pawlpi khat peuhpeuh hong luh tak ciang Khristian kici hi. I nu i pate tapidaw innkuan pan hong khang, i pi i pute hong khang in ah tua panin ei piang i hih manin ah Khristian kici in ah. Tua mah bangin ah i neu tunga pen Sunday school kan biakinn paipai mah Khristian kici hang a. Bek tham lo in ah hun khat lai in ah siatna tuamtuam tawh kidiah in tuate nusia ahih manin ah tun piangthak ing a kici zong om hang a. Nidang in ah biakinn tun ding haksa sa mahmah, tun pongman a biakinn tung. Nidang in ah piakkhiatna haksa sa mahmah, nidang in ah sawma khat man zo lo. Nidang in ah kha thu pom thei lo. Nidang in ah a tuamtuam pom thei lo, san thei lo mah hau in ah tun sang thei ta ahih man piangthak a kici zong om in ah. Tua dan khat in ah i lak dan, i san dan, i pomzia, i gen dan kibang het lo ahih manin ah a pualam pan ahih kei leh ei kim le paam pan i et tak ciang tel hak mahmah hi, khen hak mahmah hi. Tua leh Pasian kammal Lai Siangtho i a gen bang hiam? Dena i gen mah bang tom ta leh, vom ta leh, sang ta leh, gawng ta leh, thau ta leh, bangbang ci ta leh Pasian ama lim le mel sun a a bawl mihingte pen Pasian hoih ci ahih manin ah kuakua in hoih lo a ci a, kuakua in a gensia dan in ah Pasian in hoih a cih pen hoih hi mai lel hi. Hoih hi pah lian hi tawh. Nial theih om lo. Bang hang lei le van a piangsakpa Pasian, nang le kei hong piangsakpa, hong bawlpa Pasian in hoih ci ahih manin hoih hi pah hi. Tua mah bangin Khristian pen mihing muhna panin ah view tuamtuam, i muh dan tuamtuam, i gen dan, i lak dan tuamtuam om kha in ci-in ah. Tuate pen a vekin ah man lo ding a, a man taktak Lai Siangtho i gen Khristian i ci-in ah Christ le Sian. Tua ahih manin ah Golan khong sawi pian a hin mah zaw. Excite pian kha ding e. Tua ahih manin ah Khazih, Jesu Khazih in ah keima mawhna tang dingin a sihna thuak in. Tua Jesu pen ka up manin, ka Topa le ka Gumpa in ah ka san manin, kei pen mawhna thaman sihna thuak nawn loin nuntak tawntungna ah, nuntak tawntungna ngah ding, gupna ngah ding ci-in ah na lungsim khempeuh tawh Jesu na san ahih leh nang pen Khristian hi teh. Tua Jesu na san khit tak ciang Jesu in ah ama kha tawh nang hong tuam in ah, tua Jesu kha le nang kha kigawm tak ciang na sungah Kha Siangtho hong nungta ta in, tua Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw hong ci theisak in, tua Kha Siangtho in a nisim na nuntakna ah lam hong lakin hong makaih den in, na nuntakna khempeuh leitung nuntakna hi nawn lo, kha nuntakna hong suak ta in ah, kha gam sungah nang a nungta ta hi ci-in ah, tua kha gam sungah na kalsuan a na nuntakna ah nang deihna bang, nang ngaihsutna, nang lungsim, nang pumpi cilsa deihna bang hi nawn lo, kha deihna bangin a kalsuan ta na hih manin ah mawhna bawlbawl nawn lo hi ci va Lai Siangtho in ah. Tua mah bangin ah tua kha gam sung na lut na nuntak tak ciangin ah Kha Siangtho gah nam kuate hong gahgah, hong gahgah, hong gahgah in ah, tua kha gahte na gah tak ciangin ah i kim i pam a, i mipi sapite, i tapidawpite, i innkuanpite in pen tua gahte a et phet a limci sa in hong ciam in hong nek uh ciangin ah a gil uh vah in nuamsa mahmah in ah, ute naute, tua kha gahte limci semsem, gah semsem, gah pha semsem ahih manin ah kim le paam pen mi khat hangin, ahih kei leh mi bangzah hangin ah nuamsak, nopcisak, cidamsak, lungdamsak, lungkimsak, namtuisak, etlawmsak, thahatsak. Hoih semsem, hoih semsem. Mite lungkim sem, lungdam semsem. Bek tham lo in ah tua kha gahte i gah tak ciangin ah Jesu lim le mel sun semsem. Jesu lim le mel sun semsem. Ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat khangto semsem. Tua pen kha gam sungah nuntak zia ahi hi, te naute. Tua pen vantung gam i tun tak ciangin ah vantung gam nopna pen a ciam kha pan ding, a ngah kha pan ding hi lo. Hih leitung mahmah tawh vantung gam i nopna pen Jesu in leitung pai tak hong pai lai-in ah aman hong puasuk a ciang hih Pasian gam kici in ah tua pen hih leitung mahmah ei tua gam sungah a lut hi hang. Tua hi-in ah i cingdamsak, tua hi-in i lungnuamsak, tua hi-in ah, te naute, nisim i nuntakna Khristian ahi lote tawh i kilamdanna in ah tua ahi hi. Innkuan, leitungah innkuan i cih pen innkuan i suahdan a tuamtuam om kha inteh. Mi pawlkhatte i gen innkuan tuamtuam om kha inteh. Minam tuamtuamte, beh le phung, gam tuamtuamte gen innkuan tuamtuam om kha in cin. Innkuan suahdan tuamtuam zong om kha in cin. Ahi zongin tuate sangin ah tuni ah i gen ding i lungngaih khop in ah Khristian innkuan, den a i gen Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang khin, a tomin cil piangthaksa mite i innkuan nuntak zia, nuntak kilam zia, tua in ah Khristian innkuan kici hi. Leitung mihingte i lam innkuan te tawh hong kibang lo hi, hong kibang lo hi. Tua ahih manin leitung mihingte i lam, leitung mihingte i phut, leitung mite, leitung mihingte i bawl innkuan i cihte pen amau i idea, idea i cih pen ei pau a ngaihsutna, amau i ngaihsutna tawh a kilam nupa, amau i ngaihsutna tawh a kiphut innkuan ahih manin, tapidaw innkuan kilam zia, tapidaw innkuan kiphu zia tawh kibang thei lo hi. A bulpi mahmah zong kibang lo hi. Tu laitak a i nuntak khop zia zong kibang lo hi. Tua ahih manin laibu tuamtuam a kigelhte le Pasian kammal Lai Siangtho sungah a kigelhte kibang thei lo hi. Kibang thei lo. Bang hang ei a pen Khristian innkuan hi mawk hi. I kipat zia a kibat lo mah bangin i nuntak zia zong kibang lo a, kivaipuak zia zong kibang lo a, vantung gam i tun tak ciang zong ei vantung gam tung ding hang a, amau hell khuk a tung dingte hi. Khristian innkuan ahi lote pen hell khuk a tung dingte hi. I nuntakna hong bei khit tak ciangin ah hell khuk a tung dingte hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i leitungah i nuntak khop laitakin, tang le tahum dana, tul le keel dana i po khop laitakin ah telhak nemnuam hi. News tuamtuam le laibu tuamtuam le Facebook tuamtuam a hong gelh uh ciangin ah i lungmang hi. Ngaihsutna tuamtuam, muhdan tuamtuam pan hong gelh uh ciangin ah i san theih, i lak theih ding zong tam mahmah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho tawh a kituak kei a ahih leh, amau i kalsuan zia, amau nuntak zia in ah hell khuk lam manawh lampi ahih manin ah, tuni in ah ei Khristian innkuan ahi ten ah i kidop mahmah ding, i kidop mahmah ding thupi mahmah hi ci-in ah a masa in ah hong gen nuam masa ing. I thubul phuah ding in ah Efesa lian 5 neu 1 ah, note pen Pasian in a hong it tate na hih manun amah tawh na kibat nadingun hanciam un ci. Tua ahih manin ah tapidaw innkuan i cih pen Pasian in ah lei le van le tuamtuamte a piansak laitakin ah Pasian in mipa ahi Adam bawlin, minu ahi Eva bawlin ah, Pasian in ah Adam ama nguak a om ding hoihsa lo ahih manin, kilawmsa lo ahih manin ah, amah a huh ding Eva bawl hi. Amah a huh ding Eva bawl hi. Tua bawl pen Pasian in hoih hi ci hi. Hoih hi ci hi. Mi pawlkhatte in ah hoih lo hi ci kha ding hi. Ahi zong Pasian in hoih hi a cih nungsang Khristiante in ah hoih hi mah i cih pah ding thupi hi. I nial leh hoih hi a cipa Pasian a nial hi ta hi. Khristiante nupa suah nading lampi om in ah, koi bangah nupa suak ding ci lampi om in, tua lampi i tot kei leh pen lauhuai mahmah hi. Ei Khristiante a ding lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi. Tua bek tham lo in ah, nupa i hih khit tak ciangin ah Khristian nupate, Khristian innkuante i kilamzia, nuntak dan i nuntak kei leh lauhuai mahmah hi. Bang hang lauhuai? Pasian i phuh, Pasian i gawm nupa, Pasian i phuh innkuan ahih manin ah, tua Pasian i design suai bang, Pasian i idea, Pasian ngaihsutna bangin ah kalsuan lo in ah, mi ngaihsutna, mi pawlkhatte ngaihsutna, mi pawlkhatte hoihsakna, mipil misiam, a tui a khaw, pinyashin, philosopher honkhatte ngaihsut bangin ah nungta hi lehang lauhuai mahmah hi. Bang hang? Pasian kammal i genna tawh kitukalh hi ta hi. Kitukalh ahih manin ah lauhuai mahmah in, lauhuai mahmah in. Lauhuai i cih ciangin ah bang i gen nopna hiam? Pasian in ah dan pia ding, Pasian in thukhen ding ci zen ahi. Tua ahih manin van le lei a piangsakpa i thukhen ding pen a lauhuai mahmah ahi lam tu-in ah gen nuam hi hang. Kei deuh. Khatna, nupate. Nupate pen Pasian in bang na ci hiam cih leh, pumkhat ci hi. Nupa pen pumkhat ci hi. Pasian gawmsa ci hi. Mihing gawmsa hi lo. Zumate gawmsa hi lo. U le nau, beh le phung, lawm le gualte i gawm hi lo. Nih hi nawn lo, khat ci ta hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a gawmpa hi a, nupa a suaksakpa hi a, nih hi nawn lo, khat a cipa hi. Mihing gawm hi lo, keima gawm hi a ci Pasian hi. Tua ahih manin Pasian gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen a ci zong Pasian ahi ve. Tua ahih manin ah Farisai mite in Jesu kiang a dot tak ciangin, tanglai in ah Mosi in ah nupa kikhen nading letmat pia lo hiam a cih leh, Jesu in, note in ah thu mang lo na hih manun hih bang a piang hi ci. A cil in ah tua bang om peuhmah kei ci. A cil in ah tua bang om peuhmah kei ci. Tua man tun tak ciangin ah Pasian i pumkhat a ci a khen nuam, a nawngkaisak nuam kitam hi. Pasian i gawmsate a khen nuam, a nawngkaisak nuam kitam hi. Tua ahih manin a gawmpa Pasian in ah kikhenna pen mudah hi ci hi ve. Malakhi lian 2 neu 16na, a neu 13, 14, 15 bang sim lai leng bang na gen hiam cih leh, Pasian biakna tau ah ci, tua nupate kikhen tak ciangin ah Pasian biakna tau ah kahna le khitui tawh kidim hi ci zen ahi. Pasian tua zah liang a na sa hi. Pasian in tua zah liang a mudah hi. Te naute. Tua ahih manin ah nupate i omzia ding, nupate i kalsuanzia ding, na kiten laitak uh in ah biakinn ah zong kiteng kei kha mai nute. A ci a ni a zah in ah tuamtuam tawh kiteng kha nute. Tuate thupi masa kei. A hoih pen in ahih leh Pasian biakinnpi sungah siangtho takin ah ang kikawm het lo in ah pumkhat suahna kitenna i neih ding Lai Siangtho genna tawh kituak a. A beisa in ah bang lampi, bang lampi tawh na kiteng phial zongin, nupa na hih khit tak ciangin ah Pasian in ah i kikhen ding, na kikhen ding uh deih lo hi. Pasian in mudah hi, ci. Tun tak ciangin ah laibu tuamtuam le mipil misiam tuamtuam, media tuamtuamte in ah hih nupa thu pen zangkhai ngaihsut mahmah hi. A hang tuamtuam paulap ding, gen vanglak le uh i sanlah ding om khol lo phial in ah, a taktak nupa kikhen tak ciangin ah Pasian i idea, Pasian i ngaihsutna susia hi. Pasian i design soihna susia hi. Bang hang susia? Pasian i design soih pen bang hiam? Pasal le numei kiteng ding, pumkhat suak dingin ah, suan le paak, tu le ta nei dingin ah, leitungah dim ding, leitungah pung ding, Pasian deihna hi. Tua ahih manin nu le nu, pa le pa i kiten tak ciangin Pasian i design soih, ama i design soih tawh kitukal ahih manin Pasian in a deih loh Sodom le Gomorrah Pasian in kat le meikuang tawh a suksiatna tua hang ahi hi. Tua mah bangin ah numei khat le pasal khat kitengin hong kikhen tak ciangin ah, dena i gensa mah bangin Pasian biakna tau a siangtho munah, Pasian biakna tau siangtho munah namtui viuviau, meikhu a khutna munah pen kahna le khitui tawh kidim hi, ci zen hi, ute naute. Tua ahih manin nupa ahite in ngaihsun, hih thu ngaihsun leng, ngaihsun leng, ngaihsun leng, i khang khat a dingin ah hih thu pen lauhuai mahmah hi. Leitung i nuntakna i nu le pate khitui a luan bek zong lauhuai i cih kawmkal ah Pasian i khitui tua sungah luang hi, ci-in ah Malakhi Lai Siangtho sung gen hi. Tua ahih manin kim le paam le thu tuamtuam, la tuamtuam, a nung a ma, kimvei le tak, nung le mai thu tuamtuamte, laibu tuamtuam, media tuamtuamte, mipil misiamte gelhte, tuate hangin ahi nupa thu don lo-in ah i om khak leh, ute naute, lauhuai mahmah hi, lauhuai mahmah hi. Ciamnuih le thu tuamtuam a kigente neucik khat en pak lehang, tu laitaka i zi, tu laitaka i pasal, leitungah khang nih nungta ding hi leng zong tenpih kik lo kha mai ding hi teh. Sia J Babu te nupa in bel khang nih nungta ding hi leh bel, ka u pau mah, Dimnu mah ci ve na. Ahi hang kei muhna bel, tu laitaka nupa ahite, leitungah nih vei khang nih nungta hi leng, a dang khat tek mah kici kha dingin ah ka um maw hi. Mihingte i paizia hi. Bang bai zong tua i zi, tua i pasal pen Pasian in ah ei tawh kituak pen ding a hong piak ahi hi. Tua ahih manin i lungkim ding, i lungdam ding. Pasian in ah pumkhat hi uh teh, Pasian hong gawm hi ci-in ah nung le ma thu tuamtuam, la tuamtuam, bang thu bang thu om phial zongin ah, Pasian in mudah hi, Pasian in deih lo hi ci-in ah nuntakpih na hi leng, i zi pen numei khempeuh sangin hong hoih zaw ding a, i pasal pasal khempeuh sangin hong hoih zaw ding a. Tua bang ciang i san theih nading, tua bang ciang ngaihsutna i ngah theih nadingin ah Pasian kammal mah in ah hong let kei leh, hong let kei leh, a diakdiakin hih America leitangah Khristiante sia mahmah ta hi hang. Lai Siangtho i in ci cih sangin ah leitung ngaihsutna muhdan tuamtuam tawh vakta i hih manin nupa thu thupi ngaihsut nawn lo. Tengta kineih dan phialin a ngaihsun in, lam tuamtuam tawnin nupa suak in, nupa i suah khit tak ciang, dena i gen mah bangin zangkhai ngaihsut in ah hih a lauhuai mahmah nupa thu pen a kilawm lo, lamet lo, ngaihsut, a zong ngaihsut ngam lo ding dinmun Khristiante kitung ta hi. A nihna, nupite. Nupite Piancil a lian 2 a neu 18, 20na sungah pasal huh ding ci hi. Tua ahih manin ah pasal huh dinga Pasian in hong bawl ahih manin ah deih kaih theih om lo, huh ding a ci ciang huh ding hi pah hi. Pasian kammal in ci hi hi pah. Innsung nasep le tate makaihna ah mawhpuak nei zaw deuh ding ci hi. Nupi pawlkhatte in tate thumang phamel ken, tate a tuamtuam hi leh pen, ya, ka innpa pipa uh ci-in ah kawkto zel hi. Paunak 31 sim le hang kitel hi. Pate tawh kisai lo a ci hi keng. A hi zaw deuh in ah innsung sianthona tuamtuam, tate makaihna nupite i mawhpuak om zaw deuh hi. Lai Siangtho in ci hi. Thu khempeuh ah pasal thu mang ding, Lai Siangtho in ci hi. Thu khempeuh a cih ciang sia le pha le, zol ta le, ham ta le, sang thei ta lecin, sang thei ta kei lecin, thu khempeuh ah pasal thu mang ding, Lai Siangtho in ci hi. Laibu tuamtuam le news tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam in ah a tuamtuam gen kha mah inteh, ahi hang Lai Siangtho in ci ahih manin ah, tuni nang Khristian na hih leh na pasal thu, thu khempeuh ah mang in. Nang i san le san zawh lohte thu tuam khat, Lai Siangtho in ci hi, kei Khristian hing na cih leh hih i zuih pah ding ahi. Innsung nasep tawh, innsung vai tuamtuam le tate makaihna mawhpuak i neih manin ah, tuni-in ah nupite khempeuh in kei mawhpuak hi i cih ding ahi. Pasal huh ding ci ahih manin ah pasal uk ding hi lo. A huh ding na hih manin ah a huh dinmun ah om in. Na om nak leh Pasian i sehna mun ah om na hih manin ah na nupa kal hong cidam ding a, na pasal sang zong pil zaw kha mai ni teh, zong vaihawm thei zaw, zek thei zaw kha mai ni teh. A tuamtuam, hun gel dan, sum le pai zek dan tuamtuam, zong zong zo thei, zong tei zaw kha mai ni teh. Ahi hang Pasian in ah nang na pasal huh ding dinmun bek ah hong bawl, hong koih ahih manin ah, na mun uh na kilaih leh Pasian i deih, Pasian i phuh Khristian innkuan suak ngei lo ding hi uh teh. A thumna ah papite. Papite, Timote masa a lian 5 neu 8 ah, zi le tate vak ding. Inn papi hih leh pen zi le tate vak ding. I bill ding, i mawtaw bill, inn bill, puansilh nite nek le dawn, papite i tavuan hi tua. Tuni-in ah papite hih bang dinmun ah i om zawh kei khak leh kiphawkhuai mahmah hi. Kiphawkhuai mahmah hi. Kawlten eng thawng u si ci, man mahmah hi. Pasian in vantung pana vantung mite i innkuan makai dinga hong sawl lo ding hi. Innkuan makai dinga papi nang, Zopau in ci leng pasal to takpi Pasian in ah hong koih ahih lam kiphawk ngeingei in ei munah i om theih ding kisam ahi. Zi le tate muan le suana i om theih ding kisam hi. I panmun, i dinmun, i kiphawk nginge ding kisam hi. Hih mun santakah bang om hiam cih leh, a zenzenin pasal khat bek i nasep leh, ahih kei leh papi bek i vaihawmna a kicin zawh lohna mun innkuan bangkuate sungah nupite in i theih nginge dingah, na pasal i wengui a cin kei leh nang a huh dingah Pasian hong bawl hi. Na pasal i makaihna a kicin zawh kei leh, tate makaihna, innsung vanzat a kicin zawh lo ni ciang nang a mawh siat den thapai ding, a mawhsak den thapai ding Pasian in hong bawl hi lo inah, a huh ding, a panpih dingah Pasian hong bawl hi. Tua pen nupite in hih mun santakah standby takah i lut ding a kisam hi. Tate thuhilh ding. Papite pawlkhat hih mun santakah ngian siam heuh ci diam aw. Tate thuhilh ding pen a nupite, a zi uh, a zi tavuan ap den thapai. Pasian in nang hong ap in nang na zi ap den thapai. Tua pen hoih het lo hi. Hoih het lo hi. Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Tate thu a hilh ding. Lai Siangtho en leng, i tate thupha pen a taktak numeite na na zadah kei un a, pate tungtawnah Pasian thupha hong luangsak zaw hi lai hi. Nu le pa a cih sangin a pate tungtawnah thupha hong luang pan ahi hi. Tua manin na tanu na tapate na a pa thusim kei peuhmah leh na tanu na tapate thupha ngah lo ding hi cih phawk nginge le cinah, nupite na i tel mahmah ding thupi hi. Tua ahih maninah thu khat peuhpeuh na pan deih lo hi. Na pan hong thei leh na pa kiang gen ding ka hi. Na pa thu mangin ci-inah nang maninah zahtak bawlinah thupisakinah na tanu na tapate in a pa tungtawn pan hong luang ding thupha nang honsak lecin na tate leitungah thupha sang pan ding hi. Pumpi zahin zi it ding ci hi. I pumpi zahinah zi it ding pen papite tawm mahmah kha ding hi. Tua ahih maninah khat veivei i khe manlang thei in, i khut manlang thei inah, i kam zong manlang thei in, a tuamtuam manlang thei kha ding hi. Papite in i theih nginge ding kisam hi. I pumpi zahin zi it ding cih cianginah i pumpi tungah a pelemna, ni in ahi zong, meima ahi zonginah pelemna hoih lohna khat peuhpeuh om le zong hum viuveu inah, sel viuveu inah, ei a mah a nat ding lau inah i bawl limtakinah i khoi mah bang, limtakinah i zep mah bangin i zi pen Lai Siangtho i cih mah banginah amau thanem zaw, thahat lo zaw la na heh kei un a, leitung philosopher, thu ngaihsun thei mipil misiam tampi takte numeite a tui khawh a muhna uh zai zaw ci-inah, ahi Lai Siangtho inah numeite zai zaw cihna khat zong om lo hi. Tua ahih manin numeite muhna pen tom zaw thamtham hi. Tua ahih maninah a muhna uh tom zaw ahih maninah Thuhilhna Lai Siangtho sung bang pen numei 1000 sungah a pil khat zong om lo ci zia dai ve. Ka cihnopna bang hiam cihleh, a muhna uh, a ngaihsutna uh zai lo zaw ahih manin, a lungsim uh thanem zaw, a pumpi a tha zaw hat lo zaw ahih maninah numeite pen i hehpih ding, i cihtakah i it ding. Pasalte i tavuan hi. I khut i khe khawng cih tua bel gen vet ding hi kei tua. Gen vet ding hi kei. Tua ahih maninah nupi hi taleng, papi hi taleng, innkuan sungah i nupa dinmun, i papi dinmun, i nupi dinmun tel sitset in hi leng tapidaw innkuan kisuak thei pan ding a, Pasian i a hong piak ding thupha, Pasian gam, vantung gam i nopsakna hih leitungah a sang thei pan ding hi hang. I san theih lohna, i ngah lohna, innkuan i cidam lohna, i nupa i cidam lohna, bang hang? Lai Siangtho genna sangah ei ngaihsutna, mipil misiamte ngaihsutna, mediate genna, thu tuamtuam la tuamtuamte in liansak zaw, mun pia zaw i hih maninah tu tuni ciang dong Tapidaw innkuan sung a hoih le a nuam i ngah zawh lohna hi hang ahi hi. A thumna le a tawpna ah tate, nu le pa thu mangin zahtak ding. Nu le pa thu mangin zahtak ding. Thu khempeuh ah nu le pa thu mang ding ci. Naupangte na ngai un, thu khempeuh ah, in everything. Dena nute na pate thu khempeuh ah thuman ding dan mah in ah, tate zong thu khempeuh ah nu le pa thu mang ding ci hi. Tua ahih manin ah naupangte peuhmah, kum cing nai lote, ahih kei leh zi nei nai lo, pasal nei nai lote peuhmah in ah thu khempeuh ah, thu khempeuh ci a khempeuh hi pai. Nu le pa thu mang ding ci hi lian hi. Tua ahih manin ah zi na neih nai kei a, innkuan na lam nai kei leh, tuni in ah nu le pa khut sungah om lai hi cin a, thu khempeuh ah na nu na pa thu mang in. Pasal na neih nai kei a, innkuan khat ah na din nai kei leh, thu khempeuh ah na nu le na pa thu mang in. Tua hi leh khangcingsa khat, zi neisa, pasal nei khinsa te in ah nu le pate koi bangin ah zahtak ding ci-in ah gen nuam hi hang. Nu le pate zahtak ding cih ciangin ah bang hiam cih leh, honoring ci-in ah, zahtak cih ciangin ah i zahtakte khawng kam kinial lala khol lo hi ve. I mang zo kei phial zong, i zahtakte khawng, i khut i khe khawng le i zahtakte khawng amau muhna khawngah muk khawng tuksak kei in ah khawng vavau kei cih om sam lo hi ve. I thusim phat mel lo, i kihtak pha mel lo teng mah hi ve maw. Tua ahih manin ah i supervisor te, manager te mai khawngah zong i kam hoih lo, zang ngam lo het, zang ngam het lo sam hi ve. Tua ahih manin nu le pa zahtak cihna in ah va dawng lala cih khawng, bangmah thei kei uh teh ci ahi zongin ah, tua ci tua ci cih khawng ahi zongin ah, tuate pen zahtak kici thei lo hi. Nu le pate zong mihing mah ahih manin ah na khempeuh kicing lo kha ding a, a theihna zong kicing lo ding a, a gamtat luhekna zong etteh cing khin lo kha ding uh a. Ahi zongin ah Lai Siangtho gen zahtak ding a cih tak ciangin ah, khatna i kam tawh i zahtakna lak ni. Nihna i nuntakna, i gamtatna, i luhekna tawh i zahtakna lak ding hi hang cih gen nuam hi hang. Gentehna, kumpite i makaihna, kumpite khensatna, ahih kei leh pawlpi sungah pastor pa thukhensatna, sia le upate i thukhensatna khempeuh sang thei kim lo kha ding hi hang. Dena khangnote nong tangko in ah, khangno youth ministry meeting khensatna nong tangko in ah, a vekpi in sang thei kim kha lo ding hi hang. Ahi hang i zahtak ding Pasian in deih hi. Zahtakna in ah khatna nial lo ding. Nial lo ding. Dawng pah lala lo ding. Dawng pah lala lo ding. I panmun thupitsakna, i zahtakna in ah dawn lohna hi, nial lohna ahi hi. Nihna zahtakna i cih pen action tawh lak lo ding. I gamtatna tawh lak lo ding. Tua pen zahtakna ahi hi. Thu khat peuhpeuh pen i nu i pate thu, i makaite thu, a vekpi in ah kipom zo kei mah inteh, kisang zo kei mah inteh. Ahi hang Lai Siangtho in ah makaite zahtak ding, nu le pa zahtak ding a cihna in ah tua ahi hi. Tua ahih manin ah Tapidaw innkuan, Khristian innkuan hoih i cihte in ah ei hoihsak hong hi khin khol lo ding a, mi hoihsak tawh hong kibang lo ding a, mipil misiamte gen hoih a cih tawh hong kibang lo kha ding a. Ahi hang Lai Siangtho i a gen hoih a cih Tapidaw innkuan, Tapidaw nupa in ah Pasian kammal Lai Siangtho in ah absolute truth man ahih manin, Pasian kammal Lai Siangtho in ah kibehlap thei lo, kilakheh thei lo. Lei le van a maimang zongin ah Pasian kammal kicing ding, maimang lo dingin ah kip ngitnget ding ahih manin ah Pasian kammal bangin ah i nuntak zawh zahzah, i nupa kal hi ta leh, pasal i mawhpuak, zi i mawhpuak, tate mawhpuak a leh, nupa le tate kizopna hi zong, i kizop zia ding pen thakhat in a hih zo pah kei ni. Ahi hang Pasian kammal i cih bangbang i zuih zawh zahzah, tu kum in ah bangzah, mai kum bangzah, kum kik ciang bangzah, tua i hih zawh zahzah leitungah innkuan hoih, innkuan nuam suak ding a, Pasian in ah thu um mite, piangthakte i a ding a lei thupha van thupha hong khapsa pen kingah pan ding hi. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.